IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Maragsakan ni Lawag City Mayor Michael Kion gabot at last inspeksyonan iti DOST Sandro dati kabarbarotata nga proyekto iti sanitary landfill babaen iti pyrolysis plant inadakamat nga planta idol Bernard ket mang recycle iti biodegradable kaso iti plastic iti gumguma kinaduma pa ay iti napintas nga wagas dati inspeksyon iti Department of Science and Technology akaraman kini Kent Jericho Ramil di Science Research Specialisto kini Mark Andrew Batangan di Project Technical Assistant 1 manipot iti kamat nga ahensya nagturong pa iti panakabagi iti senro dato na ma-double check dato panaka-dispose dito ang kamatatang basura para palang itinapintas nga panaka-recycle na dati makungkunang pyrolysis plant idol Bernard nga iti agdamakit operationalen iti sanitary landfill iti syudad iti Lawag dati makulagtar nga basura nga umabot iti 240 cubic meters nga solid waste idol Bernard iti kayang-kaya nga i-recycle iti nadakamat sa tanga planta iti syudad iti Lawag approximately nga 50% iti total daily waste volume iti Lawag City ket kabelan na nga i-recycle iti nadakamat nga planta ti makulagtar nga garbage idol Bernard ket mailod iti may isang conveyor system santo segregate aging gana nga ma-recycle tayo matumtumet dagiti guma kinatuma pa sa problema dagiti plastics ken guma ta ma-recycle mismo iti pagbasurahan iti syudad iti Lawag para palaeng iti apan naka-preservar iti kindalos iti aglawlaw at dapay idol Bernard nga nagyaman iti Sandro, iti Lawag City bagang kini mamaylin na Pascual, gapo talaga kita na bagay na problema, iti Lawag City iti inot, iti pan nakasolbar, iti pan nakadispose, iti basura, kada iti barbarangay rin ba na namutin-matin, istrikto iti city government, iti waste segregation, tapos kasakitahan to marigatan, intong dumanon, iti pagbasulaan, iti Lawag City, nga pan nakadispose, iti biodegradable kinan, biodegradable materials, para palang itinapintas nga panakaituloy na iti landfill, sanitary landfill. Iti congratulations, iti Lawag City Government, kaputay inot, nga upgraden, dati pagpasurahan, iti Lawag. Idol, Dennis Alipio, Tatak, RMN.